Singaut bilong mi long block grant, em sapos yumi inap long strongim ol provins, dispela 22pela lek bilong kantri, then kantri bai sanap strong, pipel bai sanap strong. Mi laik go liklik long, i no tok politiks tumas, but mi laik toktok long kantri. Mi harim se Julius em i tok olsem, em 47 celebration bilong New Ireland Day. Next year em bai yumi wokim 50 years celebration bilong independence bilong Papua New Guinea. Mi harim planti ol yangpela ol Papua New Guineans ol i wok long toktok. Ol i tok, bai yumi selebretim wanem? Taim independence i kamap, yu gat 1 kina, em yu ken baim 3 US dollars. Nau mi sanap long yia, yu gat 1 kina, em bai yu baim 19 US cents. Planti taim yumi lukluk long measurement bilong world agensim mipela, bai yupela lukim olsem yumi wok long go baksait long ol narapela kantri we long 1975 yumi stap front long ol. Dispela em i no tok stori we gavana bilong East Sepik nau i toktok long em. Dispela em whole world i luksave long em. Ol kantri olsem Solomon Islands, Fiji, ol liklik liklik kantri olsem nau, se Julius Chan em i toktok long em, ol i abrusim mipela pinis. We long 1975, mipela i bin stap pas long ol. Dispela samting, sapos yu papamama yu stap, yu mas wari long dispela samting. Sapos yu yangpela man, yangpela meri, yu plen long i gat famili long next year o yia i go bihain, o yu kamapim pikinini em i bebi yet na stap long susu, yu mas wari long dispela samting. Bikos hau bai pikinini bilong yu stap long bihain taim? Olsem se Julius i tok pinis, dispela failure i no bilong ol pikinini, i no bilong yupela ol manmeri. I no ol manmeri nating i save sindaun na kontrolim stia bilong kantri. Em ol memba bilong palamen save kontrolim stia bilong kantri. Na sapos yumi no ronim kantri i go long hap we ol pipel bilong yumi bai sindaun na amamas na stap long gutpela laip, em bai asua bilong husat? Em bai asua bilong pipel, o asua bilong lidas? Em nau. So mi laik mekim dispela liklik toktok long dispela, bikos mi wok long stap na tingting olsem, nau em 49 years nau, bai yumi selebretim bilong kantri. Yumi selebretim 47 years bilong New Ireland Day. Bai yumi givim wanem kain gutpela toksave i go long ol yangpela bilong tumora? Bai yumi bildim wanpela society, democratic society, i gat justice, equality, and prosperity for all. Nau yumi stap long dispela kantri, i no gat justice long em. I no gat equality long em. I gat prosperity, tasol dispela prosperity em bilong sampela lain. Yumi mas luksave long dispela hevi na yumi mas stretim na senisim. Na dispela senis em ol lida tasol bai mekim. Ol yangpela pikinini bilong New Ireland nau moning ol i singsing na ol i wokim pledge na ol i tok, ol i laikim justice, ol i laikim equality, ol i laikim prosperity. Wankain tu singaut dispela nek em bai kam long ol pikinini bilong Sepik. Em bai kam long pikinini bilong East New Britain, West New Britain, bai kam long ol pikinini bilong Simbu, bai kam long pikinini bilong Hela, bai kam long pikinini bilong Western Province. Bougainville tu i wok long singaut long dispela. Stap long olgeta pikinini, i no wan wan tasol. Mi bin mekim wanpela nek, na mi bin askim olsem, plis inap gavman i luksave na givim olgeta provins block grant na ol bai lukautim ol yet. Nau yet mi sanap long ai bilong yupela, mi ken tokim yupela stret olsem, taim i no gat pawa long East Sepik, taim i no gat pawa long New Ireland, dispela em national government responsibility, i no mipela provincial government. Taim polis i no mekim wok bilong em gut, na i no gat law and order long wanem provins insait long dispela kantri, dispela i no responsibility bilong mipela provincial gavman. Em i national government responsibility. Taim ol main highway na rot i bagarap long East Sepik o bagarap long Simbu, o i no go gut long kain hap olsem Central Province o i go long Bulolo, dispela em responsibility bilong national government. I no responsibility bilong provincial government. Singaut bilong mi long block grant, em sapos yumi inap long strongim ol provins, dispela 22pela lek bilong kantri, then kantri bai sanap strong, pipel bai sanap strong. Nau yet mi sanap long ai bilong yupela. Last year budget, national government i brukim, 16% em i go long ol provins, 16%. 16. 84% em i stap long han bilong national government. Singaut bilong mi em olsem, national government mas givim at least 40% i go long olgeta provins. Em yet ken holim 60%, ol i ken raun raun overseas olsem ol minista save mekim olgeta taim. Ol i ken go na slip long hotel long overseas kantri, kisim travel allowance, ol i ken kaikai 60%. 40% mas go bek long pipel bilong Papua New Guinea. Mi no bel hevi long gavman long wanem samting. Mi struggle long East Sepik na stap. Olgeta gavana mipela struggle na stap. Olgeta resources em national government tasol save holim. Mipela stap olsem begaman, bai mipela go krai krai painim ol minista raun raun. Minista amamas long yu, em bai givim yu wanpela liklik mani long yu karim go bek. I no inap long pinisim wok tu. Hevi em mipela provins sa karim. Mi laikim senis. Mi kam, mi mangal stret long hau yupela ol New Ireland i stap. Las tupela de, mi kisim planti gutpela tingting. Na mi tokim administrator bilong provins, mi tok, bai mi salim wanpela liklik tim i kam bek, na bai mi lainim sampela samting long pipel bilong New Ireland, na karim i go bek, na yumi tu mas mekim long Sepik. Mipela Sepik tu i gat sampela gutpela samting i stap. Yupela pipel bilong New Ireland i ken kam na lainim long mipela tu. Olgeta provins i gat gutpela samting i stap, yumi nid long kisim. Tasol bipo long em i kamap, yumi nid long strongim ol provins, na strongim ol pipel i stap long hap. Mi save tok olsem, wai na olgeta praim minista i save poret sapos wanpela provins i strong? Yupela poretim wanem? Sapos New Ireland em i strong, Papua New Guinea em bai strong. Sapos Simbu em i strong, Papua New Guinea em bai strong. Sapos Morobe em i strong, Papua New Guinea em bai strong. Sapos Central Province em i strong, Western Province em i strong, sapos olgeta provins em i strong, Papua New Guinea em bai go gut. Dispela em mi no tok against long gavman. Em trupela tok mi tok, bikos yupela olgeta save em toktok i stap long bel bilong yupela. Sapos wanpela memba o wanpela praim minista em i pilim pen long toktok bilong mi, orait, yu senisim. No ken pilim pen na tagetim man tasol. Dispela pen em bilong Papua New Guinea, i no bilong mi Allan Bed. Dispela krai i no bilong mi Allan Bed, em krai bilong Papua New Guinea. Nau yumi stap long New Ireland De, pipel bilong New Ireland i amamas. Ol i soim kala na yumi olgeta aigris. Na mi laik tok olsem, responsibility bilong tumora, hau bai yumi lukautim ples, na ol pikinini na tumbuna bai amamas na stap long em, em stap long han bilong yumi ol papa na mama long nau. Pasin bilong yumi bihainim mani na kago em mas stop. Mani na kago em i pasim ai bilong yumi long ol gutpela samting we yumi inap long kisim long pipel bilong yumi.